Qhubeka, mama. Intlango ibavingcele. Ndoye uThixo ufuna uzukiseka ngawe. Ungabangela wokubethwa zento zikubethayo. UThixo ufuna uzukiswa ngebandla. Uyanyanzeleka udlule kule ntlango odlula kuyo. Ngoba kunento uThixo afuna uyenza ngawe. Hayi madoda. Awukwazi uvelisa isikhalo ungathelwanga. Kuyanyanzeleka kwenzeke iprocess. Oh haleluya, haleluya. Now ibandla xa kuzosongwa amaxesha kuyanyanzeleka ligqitiswe in the wilderness. Baze bacinga abantu libhidekile. Kanti no, not thina. Akehluleki ubaba wethu. Akozalakalali. Kumgcini kaSirayeli. Wow! Ngeke wahluleka uThixo wethu. Kaloku lo sizungezileyo ngasemuva nangaphambili singumlilo. Ayafika amasathayisi afikele abantu labangumlilo. Asihambi sodwa ulento sibekeleyo uFaro namaEgypt bazoda abantu babhidekile kanti hayi sathama lobo saka kudaba saka lobo saka asahluleki uthi Pawulos bayasiqilazela kodwa siyaphakama bayasithofa kodwa siyavuka ayahlulwa le nto ayifi le nto ayahlulwa nayo le nto usathathatha uyaphosha le nto sihamba nayo ayahluleka. Ngibone isiqinisekiso egameni, ngibone isiqinisekiso, i-assurance yobumzimba kaKristu ngeke wahlulana, ayisoze laphela manje elibandla lelamaKristu, ayisoze laphela manje ibandla kalibilezelwa inikezwa amandla. The more Sirayeli ebilezelwa, the more Sirayeli ephakama. Bantu abasha, amandla akho ne-ability yakho to give back isekucinezelweni. Unless a seed dies, imbewu ingafanga ayinakuzala, imbewu ingafanga ayinakubuya, ayinakukhulisa nto. Kwenyathele, let me pray. Utata xa size akakhona kodwa ndimmamelisise kahle. Umpostolo la kuyithethe kungathethi nje. Xa kubizwa akakhona, listen, asishumayeli nje uba kuthiwa kuyashunyayelwa. We prophesy. UThixo ugqibezela imessage kum ndilele endlini. Uqhubelekisa laa ntambiso yalapha ibiseta ukuthi kukhona abantu afuna uba kubanikeza into ezobasinda. Bathi befuna ulala ingabalalisi, kodwa abantu abatsha aba-ignorant abafuna umamela le nto uThixo ayithethayo, bathi sendifikele kwenye ilevel, sendingcono. Akube ngcono apha, day by day siphakamisa izandla, samkela.